Ali! Ali! Aşkım kapat! Aşkım, neye bakıyorsun aşkım? Ne o elindeki? Ali! He. Baba oluyorsun. Baba oluyorum derken Esak'ta mı? Allah! Allah! Allah aşkım, aşkım. Ben baba oluyorum. O zaman sen de anne oluyorsun. Hem de dünyanın en güzel annesi. Aşkım, ben seni her şeyden kendimden daha çok seviyorum. Bebeğimizi de senin kadar seveceğim, kalbimin sınırına kadar. Ki biliyorum kalbin bir sınır yok. Ali, çocuğumuz için en güzel geleceği hazırlamamız gerekiyor biliyorsun değil mi? Biliyorum aşkım. Bebeğimizi el bebek, gül bebek büyüteceğiz. Allah aşkım. Peki, kız mı, erkek mi? Aşkım daha belli değil ki. Canım. Zeyno. Günaydın. Gitmedin mi sen daha? Seni öpmeden gitmek istemedim. Senin sayende her şeyin farkına vardım. Teşekkür ederim. En azından geri adım atabileceğin kadar inadın kırıldı ya. Ben buna gelişmelerim. Teşekkür ederim Yaşam koçum. Sağ ol gerçekten. Rica ederim. Ben hep buradayım. Hadi şimdi git. Sağlam bir özür konuşması yap. Dileyeceğim. Çok büyük tepki verdim diyeceğim. Hatalıyım diyeceğim. Hatalarını zaten senden duysun. Bir de aynı hataları yapmayacağının teminatı olur. Evet. Hadi bir prova yap bakalım. Hadi. Tamam. Toprak. Ee, seni hep suçlayıp durdum. Atabeysin dedim, çocuksun dedim. Canım yandı diye senin de canın yansın istedim. Esas çocukluğu ben yaptım diyeceğim. İşte bu. Devam et. Affet beni. Ha. Tut elimden bir daha bırakma. Evet. Öyle mi diyeyim? Evet. Başka ne diyeceksin? Bu kadar işte yeter. İyi, yeterli. Söz veriyorum. Artık senin için daha iyi bir insan olacağım. O sensin. Beni iyi yapan, iyi yanlarımı çıkaran. Sen olmadan ne anlamı var ki? İyi olmuşum, kötü olmuşum, içten pazarlıklı olmuşum. Ben bir kere bıraktım seni. Bir kere gelmedim peşinden. Ama bundan sonra asla yalnız bırakmayacağım seni. Bir kere aldı o Kezban seni elimden. Bir daha asla bu fırsatı vermem ona. Bundan sonra kimse duramaz karşımda. Biz ikimiz yepyeni bir hayata başlayacağız seninle. Geçirdiğimiz senelerden daha güzel olacak her şey. Ben bir daha asla aynı hataları yapmayacağım. Ayrı kaldığımız günlerin acısını, yaşamın tadını birlikte çıkaracağız.
Toprak, Gonca. Benim. İkisi de siz misiniz? Biziz. Yani biri toprağa, biri bana. Şöyle ikram edelim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Toprak Bey selamlar. Söylerim. Toprak. Canım. Ay, Toprak kızmadın değil mi bana? Toprak. Toprak. Seni hep suçlayıp durdum. Sen bir atabeysin dedim, çocuksun dedim. Sadece benim canım yandığı için senin de canın yanmasını istedim. Esas çocukluğu ben yaptım. Affet beni. Affet. Elimden tut ve bir daha hiç bırak. Aynen böyle söyleyeceğim. Aha, Gonca. Sen miydin? Hey! Dünyadan Gonca'ya. Hey! Tatlım ne oldu? Ay hayalet görmüş gibisin. Dondun kaldın. Neden kapıyı sen açtın? Ben buraya aitim çünkü. Peki sen? Dış kapının dış mandalı. Sen niye buradasın? Aa, sen bize kahve mi aldın? O kadar çok ihtiyacımız vardı ki ayılmaya. Fark ettiysen sabahlar olmadı. Alayım ben. Çok teşekkür ederim. Çok makbule geçti. Görüşürüz. Toprağı görmek istiyorum. Ya bir sabah keyfi yaptırmadın. Toprak uyuyor. Goncacığım, sevgi böyle bir şey mi? Hı? İnsan sevdiğini bu kadar darlar mı? Toprağı görmek istiyorum diyorum sana. Bak ben kızıyorum artık. Git diyorum gitmiyorsun. Kazık gibi duracak mısın sen burada? Ha? Yeter. Bak göreceğini gördün. Duyacağını da duydun. Sen daha ne istiyorsun? Toprak nerede diyorum. Sence? Çekil önümden. Çekil. Kızım senin hiç özel hayata, mahremiyete saygın yok mu? Adam yatakta. Hem üstü başı da çok müsait değil seni görmek için. İnanmıyorum sana. Öyle mi? Ha bak bu üzerimdeki de bornoz değil. Ben duştan da çıkmadım az önce. Gece de burada kalmadım. Hepsi hayal. Toprağı çağır bana. Toprağı çağır diyorum. Toprak! Toprak! Gonca uzatma. Ya git kendine bir hobi falan bul. Ne bileyim ağlayarak yaz bunları günlüğüne. Bak bunlar çok değerlenir. İleride bunun kitabı olur, filmi olur, dizisi çekilir.
İstediğin kadar didikle kendini. Ye, bitir. Ama kabul et. Ha bize rağmen devam edeceğim diyorsan... beni suçladığın her şey sensin Gonca. Sevenlerin arasına giren de sensin. Toprağı görmeden bir yere gitmiyorum. Anlaşıldı mı? Canım, bak misafirimiz gelmiş. Bir dakika. Ne oluyor burada? Hayırlı olsun. Mutluluklar dilerim. Benim kullanmam lazım. Siz aranızda konuşup halledersiniz artık. Yazıklar olsun. Gonca. Çok mutluyum, ağlayacağım aşkım. Allah aşkım. Aşkım. Peki çocuğumuzun adı ne olacak? Daha önce konuştuğumuz gibi mi olacak? He? Peki de hadi tamam. Oğlumuz olursa adı Toprak olsun mu de hadi. Ya derim mi derim vallahi. Nasıl da aklımı okudun ışık saçan kadını. Aşkım o kadar zor olmadı. O zaman adını Toprak koyalım. Tamam. Toprağım gibi dürüst, sözünleri, sadık, mert bir insan evladı olsun. Adına da olsun bebeğimiz. Pek kız olursa? Gonca. Tamam ona da tamam. O da Gonca gibi iyi yürekli, temiz kalpli, yardımsever bir insan olsun. Ay aşkım. Çok şükür bugünleri de gördük ya. Şimdi biz gidip bu ilk keçiye dersek bizim bir evladımız olacak. Sonra bir tane daha olacak. Bunlar barışırlar ki dayanamazlar ki değil mi? Aşkım bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? O Ece yılanı olmasa Gonca ile Toprak çoktan evlenmiş. Bizden önce çocuk yapmışlardı bile. Artık Ece yok. Toprağımla Goncam barışacak. Dün gece toprağım dedi. Ben konuşup o mevzuyu bitireceğim dedi. Toprağın dediyse yapar. O zaman ben gidip hemen toprağıma müjdeyi veriyorum koşa koşa. Tamam. Sonra da buluşuruz. Fatma Ana'yla Doktor Civan'ıma veririz haberi. Tamam aşkım. Allah'ım dünyanın en güzel annesi, dünyanın en güzel bebesi. O zaman ben gidiyorum. Git aşkım hadi. Hadi görüşürüz aşkım. Selam söyle. Gonca. Gonca. Ya hayır bırak. Bırak istemiyorum. Bırak. Ne? Ben dün gece senin yanına gelecektim. Ece ile her şeyi bitirmek için konuşmaya gittim. Konuşmanın seyri değişmiş belli ki. Hiçbir şey hatırlamıyorum ben. Ece'nin evimde ne işi var bilmiyorum. Benim savaşmaya da barışmaya da gücüm kalmadı artık Toprak. Gonca ben bir şey yapmadım. Yapmış olamam. Bundan sonra ne yaparsan yap. İlgilendirmez beni. İstersen Ece ile hikayene devam edebilirsin. Gonca benim hikayem seninle. Ben artık yaşamak istiyorum.
Yaşarken ölüp durmak istemiyorum. Benden seni alırsan geriye hiçbir şey kalmaz. Ben sensiz yaşayamam. Sen benim ruhumsun Gonca. Hiçbir şey olmaz. Zaman her şeyi tedavi eder, merak etme. Ece de yardımcı olur sana. Zaman hiçbir şeyi tedavi etmez Gonca. Eder. Zorlamayalım artık. İlişkimizin miadı doldu. Bütün kalbimle mutlu olmanı diliyorum. Elveda. Gül masalı sar yaramı, belki biter mutlu sonu. Vallahi eline sağlık Nurettin Usta. Sağ ol. Bebeğimiz olacağını öğrenince toprağımın yüzüne güller atacak ya. Allah analı babalı büyüsün. Toprağıma selamlar. Vallahi sağ ol. Biz artık her yer güllük gülistanlık. Bebelerimiz Nurbanu'yla ben, Fatma Ana'yla Seyf abi, Sırrı abiyle Curası, toprağımla Gonca. Vallahi çok güzel be. Hadi kolay gelsin. Sağ olasın, iyi günler. Ayılamadın değil mi daha? Bak Gonca bize kahve getirmiş. Yıl olmuş 2022. Hala düz kahve alan mı var ya? Konuşalım mı dün gece olanları? Ne geçti ki dün gece aramızda? Ne konuşacağız? Nasıl ya? Gerçekten hatırlamıyor musun? Hatırlamıyorum. En son bardaydık. Ayağa kalktım. Sonrası yok. Toprak, biz aynı yatakta uyandık. Sonra ne olduğunu sen de gayet iyi biliyorsun. Bilmiyorum. Bütün bir gece yok mu sende gerçekten? Buraya gelene kadar konuştuklarımız, bana söylediklerin. Duymak ister misin? Anlatayım mı? Tamam dinliyorum. Biz ayrıldıktan sonra İtalya'dan yalnız dönmenin canını ne kadar acıttığını anlattın bana. Hatırlamıyorum. Bensiz geçen günlerde kendini boşlukta hissettiğini, tutunacak hiçbir şey bulamadığını söyledin. Gonca'nın önce ilaç gibi geldiğini, sonra zehir olduğunu, pişman olduğunu anlattın. Ben Gonca hakkında böyle konuşmam. Uyduruyor muyum ben Toprak? Bilmiyorum farkında mısın? Ama ayıkken söyleyemediğin her şey sen sarhoşken gün yüzüne çıkıyor. Ece. Ben sana hiç güvenmiyorum. Beni neye ikna etmek istiyorsan ona göre konuştun benimle. Şu anda da aynısını yapmadığın ne malum. Tamam. Ben zaten muazzam bir insan olduğumu söylemiyorum. Ama bu kadar da gurursuz değilim. Sırf sen kendi vicdanını rahatlat diye, beni kullanmış gibi hissetme diye benim yanımda olmanı ben zaten istemem. Ben zaten böyle bir adamla birlikte olmam. Ben seni seviyorum. Senin de beni sevdiğine inandım. İnandığım için burada seninle uyandım. Nasılsın anne? Ben çok iyi değilim. Benim de yüreğim seninki gibi paramparça oldu. Kavuşacağım kimse kalmadı artık.
kök salacağım bir toprağım bile kalmadı. Ama sen babama kavuştun. Baba, seninle tanışmış olsaydık belki bana bir şeyler öğretirdin ha. Sarılırdım sana, öperdim, ağlardım kollarında. Ama duygularımı nasıl yok sayarım ki baba? Her şey hafızamda kazılı, ne yapayım? O güzel günleri, kötü günleri, ağladığımız günleri, güldüğümüz günleri nasıl unutabilirim? Söylesene lütfen. Geleceğimizi düşledik. Geçmişimizi paylaştık birlikte. Bağırdık, çağırdık, evet. Ama sonra yine affettik birbirimizi. Ya siz nasıl böyle sabrettiniz? Nasıl unuturum ben? Bana unutmayı öğretsene baba. Nasıl sabrederim? Toprağı nasıl unutacağım anne? Bana bir şey söylesene lütfen. Allah'ım bana dayanma gücü ver lütfen. Nasıl unutacağım lütfen? Bana bir şey söyle lütfen. Yalvarıyorum, bana bir şey söyle. Lütfen. Sen bir toparlan. Afyonun patlasın. Sonra konuşuruz. Olur mu Toprak? Konuşuruz. Toprak, ben geldim ben. Ali. Hiç vakit kaybetmeden toplanıyor Goncagiller familyası. Ben geldim ben. Ya kardeşim Allah'ım özlemişim. Ya benim sana bir haberim bir de ricam var. Aslında Gonca yengem de senden de. Selam. Toprağım. Ay ne güzel ya. Buraya gelen kimse eli boş gelmiyor. Ne bu? Şambalı. Ay nasıl makbule geçti bir bilsen. Biz bunu şimdi kahvenin yanında kahvaltı niyetine yeriz. Ay benim de enerjim düşmüştü. Keşke bunu dün gece getirseydin. Enerji lazım. Toprağım biz seninle bir 2 dakika özel konuşsak dışarıda. Şimdi mi? Ne o? Bana ayıracak vaktin kalmadı mı artık? Kardeşim öyle değil. Şu an çok kötü bir zaman. Görüyorum kötü bir zaman olduğunu. Sen denize düşmüşsün de yılana sarılmışsın. Ne diyeceksin yengeme ya? Ne diyeceksin Gonca'ya? Ya şu yenge lafını bir unutsak mı Ali ha? Ali'ydi değil mi? Sen unut. Toprağım da unutsun. Ben unutmam. Benim yengem o. Ay tamam. Tamam naif insan. Unutma sen. Ece. Günah değil mi ya? Sevenlerin arasına girmek. Ali'cim, bir günah varsa 2 kişiliktir. Ama sizin için kolay değil mi? Birini günah kişisi seçip köyünüzden yollamak, sonra kendinizi de aklamak. Keşke gitseydin de buralardan. Gitmiyorum. Buradayım. Bak, sen de buna alışsan iyi edersin. Sen böyle bir kötülüğü nasıl yaparsın ya Gonca'ya? Bu kötülüğü nasıl yaparsın ya yengeme? Ali, bak ben seni anlıyorum biliyor musun? Senin bayağı küçücük bir dünyan var. İnsanların da, hayatın da başka yönlerini görecek kadar yaşamamışsın. Sen bilmiyorsun hayatı. İnsanları tanımıyorsun. Doğru.
Ben en yakınımdakini bile tanımamışım. Bilememişim. Ali, sen şimdi eski filmlere özeniyorsun ya. Oradaki dostluklara, arkadaşlıklara, ilişkilere, mutluluklara. Ay benim sana çok kötü bir haberim var. Onların hiçbiri gerçek değil. Ve sen de oradan fırlamış karakterler gibi davranmayı kes bence. Hayır yani ben senin için söylüyorum yoksa beni hiç ilgilendirmez. Eğer böyle davranmaya devam edersen hayat üstünden geçer. Ezerek. Ece kes yeter. Tamam. Ben zaten haber bekliyorum senden konuşmak için. Görüşürüz aşkım. Sana da Bay Yengesinin gülü. Ben buraya niye geldim biliyor musun sen? Sana amca olacağını söylemeye geldim ben buraya. Erkek olursa Toprak, kız olursa Gonca koyacağımızı bebelerimizin ismini söylemeye geldim. Allah korusun. Benim bebem sana benzemeyecek. Hem de hiç benzemeyecek. Kızım neredeydin merak ettim. Telefonunu da açmadın. Bak Yılmaz'ın mahkemesine geç kalacağız. Annemle babamı ziyarete gittim baba. Başka bir şey yok değil mi? He? Yok. İşte mezarlığa gidince öyle duygusallaşıyorum. Bir şeyim yok, iyiyim yani. Aşkım. Aşkım ne oldu? Çok kötü şeyler oldu Nurba Hanım. Ne oldu? Ben senden bir şey saklayamam. Senden bir şey saklarsam sen beni boşarsın. Zaten toprağımı kaybettim. Ben bir de seni kaybetmeye dayanamam. Ben ölürüm o zaman. Aşkım korkutmasana, ne oldu? Ben toprağıma... Artık toprağım demeyeceğim. Toprak diyeceğim ben ona. Toprak. Toprak Bey'e gittim ben. Orada Ece vardı. Ece Hanım. Birlikte kalmışlar. Geceyi birlikte geçirmişler ya. Ne diyorsun Ali? La dünyam başıma yıkıldı Nurba Hanım. Ben artık toprağımı görmek falan istemiyorum ya. Bir daha toprağım dersem beni boşa Nurba Hanım, boşa. Ali. Toprak kararını vermiş. Sonuçlarına da katlanmak zorunda. Gonca'yı kaybeden bizi de kaybeder Ali. Yürü hadi. Fatma Ana bekliyor. Aşkım. Ha. Bebeğimiz olacak derken... Fatma Ana'ya nasıl diyeceğiz bunları? Ya doktorum? Ne diyeceğiz adama? Aşk olan bütün inancını yitirsin mi adamcağız? Bilmiyorum aşkım, bir gidelim de. Geçen senenin bütün mahsulü bu muydu? Hiç olur mu öyle şey Seyfe? Bunun 10 katı kadarı ardiyede duruyor. Mis gibi aşk kokuyor. Mis gibi kraliçem kokuyor. Bir höstünü alırım. Höst möst diyorsun ama gerçekten benim aşka inancım tam. Totem yaptım. Gonca ile toprak barışacak. İşte o zaman ben haklı çıkacağım. Bu dünyada aşk var diyeceğim Fatma. Ya sanki barışmadılar. Ne yapacaksın sen o zaman? Aşk yok mu diyeceksin? O zaman vururum dağlara, tek başıma yaşarım. Bir Allah'ın kulunu görmeden yaşarım. Ama benim inancım tam. Onlar birbiri olmadan yaşayamazlar. Nasıl ben sensiz yaşayamazsam kıvırcık. Düşüreceksin lan beni.
Aa, sırlaşma. Ya sen ne derler bilin mi? Ergenden sevinmek büyük keder getirir derler. Ha. Ama senin aşka inancın kalmamış kraliçem. Hadi git kapıya bak. Müjdemi isterim. Dünyanın bütün dillerinde müjdemi isterim. Dünyanın en has adımı toprakla pembeler pembesi Gonca barıştı mı? Doktor içeride konuşsak olur mu? Tamam, buyurun. Ha, aman kimler gelmiş ya. Hoş geldiniz yavrum. Nasılsın ana? İyidir. El öpenleriniz çok olsun. Oturun bakayım siz şöyle. Nedir bu surat bakayım bir anlat. Bir hal var sizde. Bizim size bir iyi bir de kötü haberimiz var. Neymiş o? He. De bakayım. Bizim bir bebeğimiz olacak. Ay kurban olurum. Oy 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 oy. Ay analı babalı büyüsün. Yolun sonuna kadar açık olsun. Rabbim yollarını güllerle donatsın. Ömrü sağlıklı uzun olsun. İnşallah ya Rabbim. Amin. Amin amin. Demek ki ben aşk dedesi oluyorum. Vallahi öyle de bizim hevesimiz kursağımızda kaldı. Aşk dede. Ne oldu bakayım? Durun bakayım siz bir deyin bakayım bana. Şöyle bir anlatın bir. Yüzünüzden düşen bin parça çıkarın bakayım şu ağzınızdaki baklayı. Gonca ile toprakta dünya ahir barışmaz arana. Dünyanın en gül kokulu aşkı bitti gitti. Toprağın evine gittim. O yılan da oradaydı. Ece yılanı. Bunların eski aşkı yeniden alevlenmiş. Deme. Böyle şeyler deme. Böyle konuşmayın. Demeyin böyle. Olmaz öyle şey. Öyle şey olmaz. Ya anam olmuş. Aşk dedem olmuş. Ali gözleriyle görmüş. Yettin gari be toprak. Yeterin gari, yeterin. Ya ayıp denen bir şey var. Günah denen bir şey var. Bu yapılmaz, bu edilmez. Biz bu çocuğa destek oldukça, biz bu çocuğa he dedikçe, biz bunu eğer dediğin gibi peki dedikçe bu çocuk suç nedir, günah nedir? Bunların hepsini kaybetti bu oğlan. Eğer toprak bile böyle yaptıysa bu dünya nasıl bir yer oldu böyle? Yani sevginin kuruş kadar değeri kalmamış. Genç olmak demek, sevmek demek. Ben bu dünyayı kaldıramıyorum artık.